Jom. Hei, Ulli on siin ja Gerda ka ja me oleme Gerda juures töökojas, sellepärast et seda autot pole siin kanalil ammu nähtud, sellepärast et see on mu daily driver ja see ei ole põhimõtteliselt mitte mingisuguseid probleeme mulle valmistanud, küll aga see auto tuleb nüüd talveks valmis seada. Nüüd, kes mäletab, siis ma tegin eelmine aasta X5 talveks valmis sättimise seeria, mis hakkas pihta seal septembri lõpus juba. Täna on meil aga 10. november ja see vajab kõik 6 uut eelsüüteküünalt, eelsüüteküünla relee, kõik termostaadid, kõik 3 termostaati ja kuna auto on natukese võitu läpas, siis lähevad ka uued amordid, uued vedrud. Kui me juba vedeliku ja termostaadi välja kallame, läheb ka uus veepump ja jah. Nii et veits palju tööd, üritame täna ühe päevaga ära teha, aga sina seda kõike ei näe, sellepärast et kuna ma ehitan hetkel maja, siis mul ei ole aega. Ma teen sellest 3 eri videot, vähemalt plaanis on, et vaatame üle eelsüüteküünlad, video 2 on termostaadid ja video 3 on siis vedrustus ja talvesussi paneme ka alla. Was sponsored by Gerda. Jah, ostsin talt ära. Nii et hakkame aga pihta. On. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Näe, Jaan, see, mida sina ei suuda. Näe, palun. Siis näeb ka actually. No eelsüüteküünalda see on seal. Ära ütle, et sul lekib see sama asi veel. Mis asi? Jahutusvedeliku kolmik siis sellest ka. Legib või? Tundub küll. Saame kohe vaadata, siis saab uurida äkki. Keila automaailm on täna kinni, täna on pühapäev. Jep. Saab uurida äkki kellelgi on juhuslikult. Ja näe, eelmises videos siis, TDS-i videos oli, et Jaanil on käristi, miks ei kasutata, oli kommentaar. Siis näe, ikka vahepeal kasutame. Vahepeal. Yeah. Siis kui meelde tuleb, et siuksed asjad on olemas. Yeah. See pool on lahti, siin all peaks olema 11. Vähemalt M57 oli. No ka siiamaani on. See on M57N. Ole kasulik, jah? See on soe. Oi, vau! Tagasi vool on vahetatud ka õnneks. Pihustid tundus ka kuivam. Pihustid on heas seisukorras. No seda sa arvad praegu. Ei, see on tõesti, või nagu need ei ole autolt maha käinud, aga pihuste näidud on kõik korras. Üks asi on see, mida näitab kompuuter, teine asi on see, et mis on reaalsus vaata ja kas testid tehti külmast või soojast peast. Või nagu vaadati pihusti näite, sest et pihustid võivad külmast peast ühte näidata, soojast peast teist või oma Vemmi pealt ju näite tuua. Ma saan ju kevadel jälle pihusteid vahetama hakata. Külmast peast on ilus, kena, tore kõik. No, mul on soojast peast tore kõik. No äkki sul... Siin ei käinudki pots, nagu Merkeli videos käis.
või X5 videos käis. Ja sul oli X5-ga ka potsti ju. Nii, seal on see vaakumklapp, seal tuleb see 10 ära võtta. Tegelikult peaks koju minna. Sama. Siin kusagil siin taga kinni, siin sisse laske taga vist. Yeah. Tundub ka 10. Kuule, potsataja, kus sa kinni oled? Ei julge tirida, ega pärast kukub midagi sisse veel. Yeah. Jep. Midagi kusagilt. Bolt kukkus. Mis bolt? Tuu. Või see puks. Või mis iganes asi. Siis sul seal all ei olegi midagi. Miks sa siit poolt nagu kinni oled? Ma ei saa sellest aru. Ma olen ju kõik asjad lahti päästnud siit alt juba. Soi on ka ju. Ei kuku midagi aukudesse. Kus sa siin taga kinni oled? Nagu siiralt huvitab. Mille taga sa seal kinni jääd? Tõesti peab lati selle eest ära võtma. Latipistiku. Laseme ta eest ära, siis korra vaatame. Oota, just. Nii, nüüd tuleb üles otsida see üks boks. See pani alla kuhugi. Siin on alles kõik. See on kõige esimene. Ja. Ja siin on juba pöörklapid pimedaks löödud. Pööred on pimedad. Sul peaks siin olema klapid ju. Sul ei ole? Jah. Kui sa näe, vaata liigutad. Kuidas mullitab vahelt. Äkki see pole kinni lihtsalt. Nii. Ära mitte loodagi, et sa ainult sellega pääsed. Silli vahele ja let's go. Taun. Ma pean niikuinii selle eest lahti päästma, et teel süütekalt relöö kätte saada. Sest see on siin all täpselt. Jep. Aga kus see üks pollipoiss on? Kusagil seal all. Aga siis siin tuleb jaotuse telk välja lasta ja jah. See pani kuhugi see vahele niikuinii see, mis sa siin olid. Kus mul see katus? Nii. Mis see on? See peaks nagu minema kuhugi ja siis tagasi tulema kusagilt, aga see ei lähe kuhugi, vaid see läheb otsa tagasi. Beerburg, originaal, at least. Tuleb üles tõsta ja otsvedelikku. Tegelikult võiks soojast peast need üritada kohe lahti saada. Ja. Kui ta veel soe on. Või nii kaua. Väidetavalt, supposedly on siin vahetatud eelmine talv, aga kuna eelmine omanik, ma ei tea, ma ei leidnud ühtegi YouTube tagi selle auto kohta, siis ma ei tea, kas on vahetatud, nii et uued Boschid lähevad kohe sinna asemele. Palvetame nüüd, et siin midagi pooleks sisse ei lähe. Sest et ma kardan eelsüütekaid. Jaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tappas näha on. Võib-olla oli vahetatud siis eelmine kuube. Kohe näed, et enda värskesse võidust on. No ma siin panin mõnisada kilti jah siia, aga mitte päris mõnisada, aga... No ega palju puudu ka ei ole. Need on määritud. Need on ikka, vist tundub jah, et talvel vahetatud, sest et siin on suht... Värske. Aga no vahetame ära, no. Ega igal juhul. Nüüd oli mingisugune 2 euri tükk, no. Bosch'i omad. Ei olnud 2 euri tükk. Ma just tahtsin öelda, et kus sa nagu Bosch'i omasi 2 euri tükk saad, et tutvusta mulle ka seda, ma võin neid nagu kilodega koju osta ja edasi müüma 2 euri hakata. tükk olid mingid muud, need olid 6 euri tükk.
Need pesed nüüd puhtaks nüüd Jaanile. Mis Jaanile sellele? Rasmusele maha. Rasmusel ka just vahetatud. Pesed puhtaks, paned Facebooki üles, müüa tutikad, endale lenkkasutusse. Ai, Miguel. Aga näen, vähemalt on määritud ja tulid ilusti lahtina. Juba läheb libedamalt kui X5, mis me oleme siin nagu mingi pool tundi töötanud või. X5-l oli eelsüüteküünla vahetus. No muidugi me Rasmusega ei teadnud kumbki, mida me teeme. Sa nagu actually tead. Sa nagu actually tead. Ei tea, ära kujuta ette. Pluss seda autot on nagu hooldatud erinevalt X5-st. X5 oli auto. Väga hea auto oli. Ja siis tuleks nüüd uued eelsüütekad sisse keerata kohe ja siis tõstab üles, laseb Maslow välja esimese. Kuule, sul läheb ennem pakk puruks, kui sa selle eelsüüteka sealt välja saad. Yeah. Vend ei võta nagu kõiki karpe korraga, aga vend jookseb ükshaaval edast tagasi lihtsalt. Mul on koristaja teenused täna olemas. Kurku tõmbisin. Ma loodan, et see käis ikka sügaval. See läks täpselt kõikide klappide ette. Ma lasin ka praegu omal pöördklapid pimedaks. Kuidas ma oleks saanud tasuta BMW endale? Oi, mida? Sorry, et sul see kurku läks. Ma ei mõelnud nii. Ei tasu igat asja suhu toppida, sa siis ei tea, ema ei õpetanud. Be a man, keermed, noh, minemas, see on hästi. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Üks. Koos. Noh, see võiks hea olla. Nice, job done, lähme kohe. Jah, võiks küll olla nii. Kahjuks mul valge särk on, muidu ma saaks õiget tõstukimeest teha. No, see on muidugi, seda ei pea lahti võtma, aga ma tahan huvi pärast. Tule nüüd välja. Kõige hullem ei ole. Isegi. We got a leaky boy. Isegi see on normaal. Okay. Mis meil siin veel on leaky boy. Siit tulevalt vaadata leaky boy. Siit kaudu vaatame, siit ei ole väga hästi näha, vaatame siit. Leaky boy. Klapikas laseb. Vana hea BM. Vana hea BM. Klapikas ei lekiks, poleks ta BMW. Mis sa teed seal? Mis sa laamendad? Võtaks kuradi siit paar asja enne meest ära. Endal ruumi natuke rohkem juurde tekiks. Nii. Pärast jätame need kõik pistikud lahti. Muidugi. Jaan, 101 fault koodi sees oleks. Talle meeldib see. Igale poole pihta, kuhu lähed. Läks võrukas sisse või? Mis võrukas? Wasser. Eta Wasser. Oi. Punane. The BMW Blitz. Ilmselgelt. Tekib ka kõige parema koha peale lihtsalt mööda intekat. See BMW on ilmselgelt Liverpooli fänn või Manu fänn. Very good, very nice. Right then. Termostaadid on vahetatud, kõik see asi on tehtud ja me oleme tagasi jahutusvedeliku juures, jah. Vaatame selle eelsüüteküünla relle üle, mida ta meile seal räägib. Ja kui hullusti see kolmik siin lekib? Seda on vahetatud. Vahetatud juba. See on tavaline neile.
Ütle ma nagu ma teaks midagi. Ütle jah lihtsalt. Jah. Väga hästi, tubli oled. Istu viis. Isegi ütleks, et see ei lekkinud. Ja boy! You lucky bastard. Üks siis minu ainukene jahutusvedeliku leke on kuskil siin, selle... Ja see sama toru ongi. Ja siis klapikas lekib. Ja see on nüüd seal all. See, kuhu meil vaja jõuda on. Et saaks lõbusam. Et saaks põnevam. Nii, siin on kuni vaakumvolla siin. Ülihea oleks neid kõik lahti ühendada ja siis pärast otsida, milline me kuuleks. Siin on nipar. Snip, snip. See kuradi eegar on isegi laias lastus. Okay. See kohe nüüd ja korras. Kas see on throttle valve siis või? Ma ei tea, ma ei ole mehaanik. Kas ma selle noa pannud olen? Kraabitsa täpsemalt. Kraabits. Aga ma ei näe seda, kus on. Paneme siia. Kindla koha. Nagu selle kraabitsa. See on mootoriga. Selle terad on siin veel. Nii. See on nahkad teed. Nii, nüüd me saame seal. Nii. Raiten Kerta väänab mul akujuhtmeid ümber, sest et sealt seest tuli välja Peru Glow Plug Control Unit ja siis vahetame ära ka selle pisikese, see on siinpool hoopis, ups. Ma ei tea, kui hästi siit on näha, aga GSC 102 E210022360 Peru Glow Plug Control Unit 6-cylinder. Ja koos sellega vahetame ära siis selle juhtme ja see läheb apparently aku peale. Ja siis see läheb mul nüüd Hyco Germany Glow Plug Control Unit, mis on täiesti tutikas. Nüüd ma tean seda juttu, et on sama, jah? Tundub küll. Siis on hea. Selle siit uuesti lahti võtma. Et ma tean küll seda juttu, et ainult torikad panna ja aurikaid taastada ja mida iganes veel. Aga samas ma olen kuulnud ka jutte seda, et need aftermarket control unitid kestavad ainult nagu ühe talve, et järgmine talv sul jälle auto käima ei lähe. Aga samas mingid kolmandad ütlevad, et kui vahetada see control unit, siis aftermarketi oma plussjuhe, et siis ta võib isegi mitu aastat kesta, et see on sama nagu originaal. Aga võta näpust, kus on tõde, kus on vale. Siin on test subject, vaatame, kas üldse hakkab tööle talvel. Uued Boschi küünlad, Hyco, sest et see oli mingisugune 90 €. Variant number 2, ma suutsin neid ainult 2 tükki leida, oligi Hyco, oli mingisugune 90 midagi €. See oli BMW, mis oli ligemale 300. Ja taastamisega on see, et mul ei ole hetkel teist sõitvat autot, sest et mul ei ole aega autodega tegeleda. Ja saigi siis sükene otsus vastu võetud. Saab olla testjänes, et kui kaua kestab aftermarket Glow Plug Control Unit koos selle juhtmega, kas üldse kestab. Nii et jah, see läheb nüüd ilusti oma kohale tagasi ja loodame, et kui siin talv tuleb, et siis ma saan ikka oma autoga sõita, sest et mul ei ole mingit kõbastot ega midagi. Sama janti nagu X5-ga teha, et iga hommik lisaaku vedada, et särtsu anda, seda ei viitsi. Nii et lihtsalt jääb parimale õnnele lootma. Muidugi, selle auto eest on palju paremini hoolt kantud kui X5 eest, mida ma olen siin näinud, mida on eelnevalt tehtud ja mida ma ise olen ka teinud, nii et eks siit tuleb ka see vahe sisse. Aga reaalsus on see, et mul hetkel ei olnud mitte ühtegi eelsüüteküünalt ja siukse temperatuuri juures, kus nii mõnigi minu teine M57, kus on vähemalt mõni eelsüüteküünal, ei lähe käima, siis selle juures oli see, et 1 või 2 silindrit ei tulnud esimese sekundiga kohe taha, aga sükene sekund nöökimist ja paugupill
isegi siin mingisuguse -3, -4 juures läks ilusti käima ilma eelsüüdeteta. Nii et loodame parimat, ei tohiks väga hull olla. Ma tean, et osadel on see, et aga miks sa seda diiselbemmi potitad, et sul on ju Volvo bensukas, aga I need money's ja Volvo on hetkel müügis. Vaatame, kui ära läheb ja lihtsalt loodame, et see diisel läheb käima. Pan. Ma pean ühe mutri juurde leidma, sest et see mutter lõpetas kusagil selle halb silla peale ja ma ei leia seda. Samas meil pole põhjakatteid ka ju. Ta on kusagil selle silla peale. Ma ei viitsi seda autot mingi 15 korda üles alla tõsta. Mul on lihtsam enda leiu nurka vaada ja sealt uus võtta. Kas sa jõudsid selle just Muntekist välja või? Jah. Kas see on asi, mida me oleme sinna pannud? Ei. Mul on pöördklappida neid pimedaid neid ka. Miks see paber on seal? See on sealt kuradi selle kolmiku pealt tulnud. Okay. Ma juba kuradi. Õine. Jah. Aga mul on pöördklapid pimedad, sa ütlesid. Jah. Leiu nurgast on õige mutter küljes jälle. Kinni. It is nice. Laias laastus ju eelsüüde nagu tehtud. Võiks olla, seda isegi tegelikult saab kompuutriga veits puurida ja uurida, et kas kuradi tuleb järgi. Ja, seda saab. Sest et kompuutrid asjad on olemas, et siis saab korra viiluda, et kas tuleb ilusti kõik järgi ja värki või esineb veel probleeme. Veendumaks, et see asi lekkima ei hakka. Kindluse mõttes vähemalt. Enda maailma tegin täpselt sama asja. Aga mis pool see endal selle... Mul lendas laiali. Lendas laiali? Ja mul oli niimoodi, et kuradi just tegelesin jahutusvedelikuga paar päeva varem. Ma vahetasin torusi ja mul mingid torud lekkisid. Ja siis kuradi ma vahetasin torusi. Sisselastega midagi maha ei võtnud, vaata. Ja siis oligi... Läksime naise... poodi. Et mingid asju osta, tuleme poest tagasi, vaatan, armatuuris lööb jahutusvedeliku tuld, ma olen mingi, et okei, et äkki kuradi ei saanud ilusti õhutatud, mida iganes, vaata, vahepeal on neid olukordi. Lähen kuradi paisupagi lahti, vaata, paisupakk täiesti tühi, ma olen mingi, et oot, see ei kõla loogiliselt, et isegi kui sa nagu õhutad, siis sa saad õhutamisega suurem osa juba kätte kõik. Et ta nagu ei võtnud ja siis kuradi vaatan kapoti alt aurab, vaata, ma olen mingi, hakkan piiluma, pime oli ka juba siis. Vaatan, mida mul kuradi see volja siin. Paneb paba hooga, vaata, ma olen mingi selge. Mul ei ole kolmikut enam. Siis vahetasin. Teist korda vahetasin selle pärast, et mingi 10 000 kilti hiljem äkki oli või. Tegin õlivahetust, vaatan, et nagu jahutusvedelik on kuidagi nagu natuke vähe. Võtsin taima korra piilun, et mis case on, et äkki näen kusagilt. Siis vaatasin, et sealt samast tuleb roosa rada, ma olin mingi selge. Võtsin kohe uue ja kuna sisse lase käis tookord nii maha, siis oli lihtsam kuradi kohe ära vahetada. See ära vahetatud ja praegu pole siiamaani uuesti lekkima hakanud. No nii. Ok. Okei, eelsüüteküünlad on oma koha peal, relle samamoodi, mootor kokku laotud, vaatasime arvutiga järgi, mitte ühtegi viga, mis on seotud eelsüütega. Aga eelsüüteküünla vead on nüüd korras, mis tähendab, et me võime eeldada, et eelsüüted töötavad, mis tähendab, et me võime eeldada, et auto läheb talvel käima. Bueno, mis tähendab nüüd aga seda, et lõpetame siin selle video ära. Kui sulle meeldis see video, siis sa võid panna sellele ilusti like'i. Kui sa tahad näha, kas see auto hakkab talvel üldse käima minema või mis me veel siin kõik kokku ära teeme,
siis subscribe'i siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Kui sul on vaja enda tööriistu, tahad teha midagi sarnast, siis sa võid käia Mototron e-poes, mototron.ee ja kui sa paned sealt omale asju ostukorvi, kõik mida sa vajad, kõik mida sa tahad, siis ostukorvi lõpust, kui sinu ostukorv ületab 55 €, kasuta sooduskoodi Uljan5 ja sa saad 5 € alla. Ja kui sa jõudsid siia kõige lõppu välja, siis pane relle kommentaaridesse, et ma tean, et sa jõudsid siia maale välja, sest et see ei ole relé, see on relle. Vot. Davai, näeme jälle.